D'Drogen an der Schoul, Et ass gutt, datt jiddweree clean war, wou d'Muppe vun der Douane am LGE waren. Dat ass just e Witz. D'Hondstaffel war just hei am LGE fir ze trainéieren. De Späicher war eng gutt Plaz, wou d'Muppe konnte beweisen, wat se drop hunn. Kéint Dir Iech kuerz virstellen a soen, firwat mir hei sinn? Majo, moien Uelzechtkanal, ech sinn den Dan, ech sinn Ausbilder a selwer Hondsmeeschter bei der Douane a mir sinn hei beim LGE haut fir eng Formation continue mat zwee Déngschthënn ofzehuelen. Wat den Dan hei verstoppt, sinn natierlech richteg Drogen, déi een och esou am Ëmlaf dobausse géing fannen. An dësem Fall kritt d'Douane eng speziell Autorisatioun, fir d'Material ze benotzen, wat beschlagnaamt gouf. A wéi genau leeft dat dann hei elo of? Ech war am Viraus hei an ech hunn e puer Saache fir eis Hënn verstoppt an déi zwee Hondsmeeschter mussen dat elo fannen. Mol kucken op se et fannen. Ier d'Muppen dann an den Asaz kommen, ginn déi zwee Douanieren nach eemol vun hire Formateure gebrieft. Si kucke sech och ganz genau d'Plaz un. Engersäits natierlech, fir matzegesinn, wou d'Droge verstoppt kéinte sinn, an awer och, ob net eventuell Gefore fir d'Hënn kéinte bestoen. Wann d'Schierbelen ewechgeraumt sinn, kommen dann déi un d'Rei, ëm déi et hei geet. Wat sinn dann d'Virdeeler un esou engem Raum wéi deen heiten? Maja, wéi gesot, am Kader vun der Formation continue si mer hei och fir dem Hond säin Spektrum e bëssen z'erweideren. An hei gesäit een, wéi grouss dee Späicher hei ass an dat mécht d'Saach e bësse méi schwéier an et entsprécht och der Realitéit e bëssen. Deen zwëschen deenen zwee ass, well hien huet dohannen nach net fonnt. Dat heescht, déi Sträif nach, an da kann ech dohannen bestätegen op där, op där wou s du direkt am Ufank haas. D'Carole war als éischt un der Rei, a säin Aarbechtskolleeg huet him awer och iwwer d'Schëller gekuckt, fir matzehëllefen. Um grousse Späicher vum LG ass natierlech vill Plaz a vill kleng Ecker fir d'Drogen ze verstoppen. Hei muss de Meeschter an den Hond zesummeschaffen. Dir hutt jo elo hei en Exercice gemaach. Wéi zefridde sidd Der mam Resultat? Also mir sinn u sech ganz zefridde mam Resultat, well wéi ee elo ganz gutt konnt gesinn, stinn, et war e grousse Raum, et steet alles voll Geschir, et ass ganz schwéier fir d'Hënn iwwerall bäizekommen. Dat heescht, et ass schonn eng Erausfuerderung gewiescht fir eis Muppen an natierlech och fir deen, deen hannendrunner steet als Hondsmeeschter, fir ze erkennen, wou war mäin Hond elo interesséiert a wou huet mäin Hond elo eppes gewisen. Et geet jo och net nëmmen duer, datt elo den Hond eppes uweist a markéiert, mee och den Hondsmeeschter muss dann herno capabel sinn, fir ze fannen, wat den Hond do ugewisen huet. Den Dan huet eis erkläert, dass déi Aarbecht, déi d'Muppe maachen, fir si am Fong e Spill ass. Soubal si eppes fannen, sëtzt den Hond sech roueg dohin. An si wëssen och, dass wann se Succès bei der Sich hunn, si mat engem Leckerli belount ginn. Vu wéini bis wéini kann en Hond déi heiten Aarbecht da maachen? Ma och do ass et relativ. Mir soen, wann en Hond mat 9 Joer gutt schafft, bis eng 11 Joer kënne mer nach ëmmer benotzen. Scho wann e mat 10 e bëssen ufänkt krank ze ginn oder esou, dann hale mer op. Mir kucken dat dem Hond entspriechend un. Wéi laang dauert dann d'Ausbildung vun esou engem Hond? Mir schwätzen do vun enger Grondausbildung an déi dauert plus minus 10 Méint. An déi gëtt mam Meeschter zesumme gemaach, oder? Genau, ab dem Moment wou mer en Hond akafen, ass den Hond beim Hondsmeeschter, dass se zesummen en Team ginn an ab do schaffen se ëmmer zesummen a si sinn all permanent zesummen. Mir hunn awer och gesinn, wéi gutt hei de Meeschter an den Hond zesummeschaffen. A wann een nach esou gutt verstoppt, iergendwann fënnt de Mupp et awer. Wéi ass dann den Ëmlaf zwëschent dem Besëtzer an dem Meeschter? Also wéi laang dauert dat, bis dass dat Zesummespill gutt funktionéiert? Also wann esou en Hondsmeeschter säin Hond kritt, ass et ganz wichteg, datt een do als Team zesummewiisst, well et schafft een 8 Stonne mat sengem Hond all Dag zesummen an dat brauch natierlech am Ufank puer Wochen Zäit, bis dat dann esou zesumme fonctionnéiert. Den Hond muss sech op de Meeschter fonctionnéieren an alle Situatiounen, och wann e muss héichgehoff ginn oder op Plaze geschéckt gëtt, wou en net gutt bäikënnt an ëmgedréint och. Muss den Hond mir kënne vertrauen, datt ech hien net op Plaze schécke wou en sech kinnt wéidoen? Et kann ee soen, dass dësen Tournage souwuel de Muppen, mee awer och den Uelzechtkanalschüler vill Spaass gemaach huet.